Jilatarak akankampi, hasta Silvestre Espejo, jupaw akankaraki, purt'aniwa khaysa José Manuel Pando, Santiago de Machaca tuqitpachay jutawarakitana. A ver, jilata Silvestre, kamisaki, askip'ukipanaya. Buenas tardes, hermano Freddy. Arumatak ist'anchita, hermano Freddy. Por segunda vez purt'ant, hermano Freddy. Nayran jut ukaxa, hermana Carlaraki akankäna. Chaninkharta, honorable, palt'asiwayi, ukat mist'awaxiwa. Entonces, honorable, janiki kamskit, hermano Freddy. Canasta familiarat. Claro, honorable, sumjay ganasipchixa. Sueldonakapas alcance, ukat jiwasanaka, pobrenakaw q'ala afectatapinipxi, hermano Freddy. Janipini qullqi alcancexiti. Sapa semanaw canasta familiarax suwxi, carne, aceite, arroz. Arroza, hermano Freddy, qawqharus puriwayi, 530. Aceitex 26 iskani, jichhax 32, ukharu puriwayi. Carnex 10 tawa cuartita, jichha 11 boliviano. Janipini khitis kamskit, anchhit aka jilat yatichirinakas anchhita sartawasipki, janipini kamskis, seguramente jupanaka sum gant'asippacha, sum gant'asirinakaxa, jani kamskisa, tranquilo, no dicen nada. Ukat naya uk arst'asiriw jut, hermano Freddy. Janipini kamskis ni Federación de Gremiales, ni FEJUVES, q'al amukipiniwa, jupanakax sum ganasippacha, por ejemplo, Delacor, Marcelo Mayta, de Federación Rodolfo Mancilla, Felipe Quispe, walja federacionnakaw utjchi, janipini kamsakpit canasta de familiar, hermano Freddy, ukaw wali colerañjam, hermano Freddy. No, jay ukay, no, kunatix jichhürunakan janiwa yaqhipanaka, uk nayrapachas arstan kullakanan, sino, janiw khitis arsxiti. K'achat, k'achat irxatawayxi. Jichhaxa, kamachkarakiñäni, aceites, sistana, aceites 5 litros, qawqhankaskan, 50 bolivianos. Jichhax 90 bolivianos, jay ukhaxi. Qawqhas irxatawayx, 40 bolivianos, jay ukhay. Emapa tuqinxa, y hasta kawkiti 1 litro de aceite, uka 10 bolivianos. Jay ukhana callenakansa, ¿no? Nayrapacha. Jichha 11 bolivianos. Jichha janiw utjiti Emapa tuqin aljañax sasin sapxi. Utjchisti 12 boliviano jay ukhaxiwa sasina sapxi. Jilat kullakanaka khitinakati alt'asipki alwat jay ukasa 4 willtapacharu sarxañax siqisirixa. Jichha janit juma uru saratani katxatatix. Jichha ukanakaxa calle tuqinakanxa qawqhas 17 boliviano jay uka 1 litro. Exacto. Jichha kamsnas jilata, a ver, jilata Silvestre, junta de vecinos utjarakpacha, awispacha yaqhip tuqinakan tantachawinakas utjiwa. Jay uksa tuqin, aksa tuqinakat aruskipt'asiptati, janicha, kunjamakis jilata Silvestre. Janipini khitis kamskit hermano Freddy, ukaw wali colerañjama. Ukat hay veces nayajista jilata Evo Moralesampixa, 14 años había estabilidad, había dólar, combustible, todo había. En las ferias había movimiento para venderse. Jichha aka jani jilat sañjamäxit jilata Arcex. Opositoräxiwa, ukampi q'ala fregatapinïxtan. Jank'as sarxasp sañjamawa jilata Arceruxa. Janipini wal gobiernxiti. Jichhas leche Chinaru regalañ munaski. Uka problema jichha Cámara Diputados utjas radion taqini jichha protestasipki. Leche kamis regalxañän Chinarusti. Wawanaksasti kunampis qhipüru jakansaw jaqix wal preocupataskuti. Yaqhipa jani importante churkiti jil ganasirinakaxa. Khitinakati akham juk'an ganastanxa, jani qullqisitux alcanzxiti hermano Freddy. Ukaw wali preocupación hermano Freddy. No, askiwa, ¿no? Uka llakixa kullakanansi. Y mira que hermano tiene toda la razón. Y acá, por lo menos, hemos pedido incluso, hermano Freddy, usted recuerda, que nos den a conocer qué es lo que dicen, ¿no?, en las provincias, cómo está el tema de los precios, y alguno que otro nos ha respondido, pero tampoco parece interesarle a la población, hermano Silvestre, porque si todos nos podemos unir como lo hacíamos en la gestión 2003, yo creo que sería muy diferente, ¿no? Podíamos realizar el pedido al gobierno nacional, pero acá creo que todas las organizaciones, o en su mayoría, por no decir todas, ya tienen una militancia política. Y se han ido más al tema de los políticos, apoyar a los políticos de turno. ¿Y quién vela por nosotros? ¿Podemos hablar de una federación de juntas vecinales acá en la ciudad del Alto que defiende por lo menos los derechos o las necesidades de los ciudadanos del Alto? No. Porque tenemos tres, cuatro, cinco, creo, representantes de la FEJUVE. ¿Y a qué lado vamos a hacer caso? Por eso, desde la pasada gestión venimos hablando de ese tema de las federaciones de juntas vecinales acá en la ciudad del Alto. ¿Quién nos representa? ¿Habrá una verdadera cabeza en la urbe alteña? ¿O vamos a seguir de esa manera divididos, hermano? También es la preocupación, porque nosotros venimos hablando, hablando y ya nos critican acá, nos tachan de una y de otra cosa, y a veces es mejor, parece, callar para que no digamos nuestro sentir, pero es algo que estamos viviendo, es la realidad. Y desafortunadamente, hermano, usted tiene razón, nadie dice nada. Y tal vez algunos nos estamos peleando en los mercados. ¿Por qué? ¿Por qué cuesta tan caro? ¿Pero por qué esto? ¿Por qué lo otro? Y todo lo meten al tema de que el diésel, que no hay dólar. Y te ponen una infinidad de excusas y ¿qué haces? Terminas comprando, porque tú no puedes pelear con el vendedor. Te dice: "Me ha dejado a mí así, ¿qué hago yo?". Por eso, hermano, creo que nos hace falta también unidad de la urbe alteña, ¿no, hermano? Sí, ukhamaw, hermana, chiqak arst'asta, q'ala dividitawa. Por ejemplo, mä pusi FEJUVE aki Altun utjixa. Ocho federaciones de gremiales. Ukanakaxa trabajo thaqhapxi, llunk'usipxi, gobiernoru, alcaldesa Eva Copar llunk'upkat, amukipxi, ni arsupkitix. Por ejemplo, Rodolfo Mansilla, ese lacor que era de un pisito la casa, creo que. Jichhax paqallq pisutcha lurayaski, ukan arsi katakurar lurayaskpach, ukat nayax sista amukipachaw, uk lurayasipkpat, uk alquiljapxaniwa, interés personalawa, interés. Dirigentenakaxa bolsillopak velapxi, hermana. Trabajo, oportunistanakawa, uka dirigentenakaxa, mara mara dirigentepxixa, caducojapxiwa, no sé, kunasapin mistxapchin jupanaka, yaqha mantañap, estatutonxa six pä marakïchixay. Uk janiw respetapkiti. Ukaw kulirañjam, hermano Freddy, naya uk arst'asiriki jutawayta, hermano Freddy. Waliki, waliki, jay ukhamata, yasta markachirinakas purt'anipxi, ¿no? Askiwa, jumas jilata, yasta, jawillt'atata uksa tuqir purt'anim, ¿no? Kunati amuyunaka utji, lup'iwinaka, jay qhanañatak, yaqhipanakasapxi, jilata Freddy, jumanaka radionxa irnaqapxta, arst'apxaraktasa, aksa tuqit arst'apxamay, janiw khitis arsxiti, sasi. Jay ukat arst'ata aksa tuqit, ukat yaqhipanaka k'umiqasinxaki, kamachkirakiña, pero jay ukaw, ¿no? Kunatixa wakiski uka arst'atapuniw jilat kullaka. Waliki jilata Silvestre, sarant'awayxat, akharum purt'anikïtawa. Ya, hermano Freddy, mayan arst'asir akan de verdad democracia utji, aka Radio San Gabrielanak arst'asiraktan, aymar jiwas aymaranakaxa, jani anchhita Panamericânans katuqkistaspas ni Radio Fidesans, ukanakax khititi qullqinïkwa jaqinakaparuki katuqi. Aka Radio San Gabrielaxa wali agradeceñjamawa, khitirus katuqti aymarat arst'asir jutjana, patakam mistu, patan yamas Radio San Gabrielakpin isch'ukipnanaka, hermano Freddy. Mayan visit'anirki, hermano Freddy. Gracias, hermano Freddy. Walik, walik, ispart'atata, walik sarant'awayxat.